Республика Пуҫлӑхӗ районсемпе хуласенче кашни кун тенӗ пекех пулать. Муниципалитетсенче халӗ пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетеҫҫӗ, тӗллевсене палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ӗнер Ҫӗмӗрле хулине ҫитрӗ. Вӑл малтанах халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центр ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров сюжетӗнче. Учреждени хулари тата районти ҫынсен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет. Кунта стационар пур. Ҫавӑн пекех специалистсем киле пырса та пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах вӑрҫӑпа ӗҫ ветеранӗсене, сусӑрсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Эпир ачасене ҫуллахи, хӗллехи, кӗркуннехи каникулсенче путевкӑсем парас енӗпе нумай тӑрӑшатпӑр. Пирӗн пата ҫав енӗпе питӗ нумай ыйту-хурав. 2016 ҫулта пирӗн центр пулӑшнипе 251 ача канма лагерьсене кайнӑ. Кӑҫал 340 ватӑпа инвалида килӗсенче пӑхса тӑраҫҫӗ. Центр ертӳҫи Елена Волкова республика Пуҫлӑхне кулленхи ӗҫ пирки каласа кӑтартрӗ. Кунта специалистсем ачасен вӗренӗвне, канӑвне йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене ҫавӑн пекех вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене юридици пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн явапсӑрлӑхне пула ачасен правине судсенче 12 хут хӳтӗленӗ. Кӑнтӑрлахи уйрӑмра тӗрлӗ кружок ӗҫлет. Тивӗҫлӗ канурисем ал ӗҫ тӑваҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пенсионерсем компьютерпа усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Унтан Михаил Игнатьев хула ертӳҫисемпе Сергей Яргунинпа тата Александр Зиновьевпа уйрӑм калаҫу ирттерчӗ, Ҫӗмӗрлесен ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗ. Восход культура керменӗнчи акт залӗнче иртнӗ ларура 2016 ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑтарту тӑрӑх Ҫӗмӗрле хулинче паянхи куна 29 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӑйпиттисем хулана йӗркелекен предприятисенче тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен вӑтам ӗҫ укҫи 37 пин тенкӗпе танлашать. Иртнӗ ҫул 114 ӗҫ вырӑнне хатӗрленӗ. Кӑҫал вара тата 226 вырӑн йӗркелемелле. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин хула аталанӑвӗнче ытларах пӗчӗк тата вӑтам бизнес ҫине таянмаллине палӑртрӗ. Пӗлтӗр Ҫӗмӗрлере ку тытӑмра тӑрӑшакансен йышӗ чакнӑ. Юрать-ха, хулари предприятисене хӳтӗлев министерстви саккассемпе тивӗҫтерет. Енчен те вӗсем пулмасан ӑҫта кайса кӗретӗр, ыйтрӗ министр. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Зиновьев коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем ҫинче чарӑнчӗ. Хӑш-пӗр усламҫӑсем ӑшӑпа вӑрттӑн усӑ курнине, вӗсене хирӗҫ кӗрешнине палӑртрӗ. Тепӗр канӑҫ паман ыйту – сывлӑх сыхлавӗ. Паянхи куна халӑха унӑн пахалӑхӗ тивӗҫтермест. Ҫӗмӗрлери медицина центрӗн тӗп врачӗ Сергей Демьянов йывӑрлӑха кадрсем ҫитменнипе ҫыхӑнтарчӗ. Специалистсене явӑҫтарма вӗренӳ учрежденисемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлемелле, терӗ Михаил Игнатьев. Пухура ҫавӑн пекех граждансене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас, шкулсемпе ача сачӗсене юсас ыйтусене хускатрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.